Hi, a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu snog. Nise, an-diugh, tha mise a' dol a dhèanamh beagan science is beagan ealain aig an aon àm, agus tha mi an dòchas gun dèan feadhainn agaibhse seo aig an taigh cuideachd. An toiseach, tha mi a' dèanamh air an t-seada airson peile. Agus a-nise, sìos dhan a' ghàrradh leam. Agus siosar. Is a-nise tha mi a' coimhead airson rudan ann an diofar dhathan. Is chì sibh gu bheil miotagan orm cuideachd. Mar sin, cha ghortaich mi mo chorragan. Is dòcha duilleagan a th' air tuiteam far na craobhan cuideachd. Ò, flùr no dhà air fhàgail. Is beagan dathach. Flùraichean beaga pinc. Is tha berries beaga seo. Maidean beaga. Tha sìde slàn. Uill, gu mì-fhortanach, tha an latha air ruith orm agus tha i fliuch, fuar, dorcha a-nise. Hiya! Uill, an-diugh tha mise an dèidh dealbhan a dhèanamh le deigh agus measgachadh de rudan a chruinnich mi an-dè. Agus tha pìosan beaga de dh'orainsear agam cuideachd, oir bha mi a' smaoineachadh dìreach gun toireadh sin fàileadh snog dha na decorations. Tha measgachadh de shoithichean, de ghlainneachan, de chupannan beaga agus de thruinnsearan 's de bhobhlaichean agam, agus siuga de dh'uisge blàth. 'S e uisge blàth a tha seo dìreach bhon tap, chan eil e goileach, ach iarr air inbheach do chuideachadh leis a' phìos seo. Tha na soithichean agam an seòmar mo choinneimh agus tha mi a' dol gan lìonadh le diofar rudan, dìreach feuch an dèan mi, dòcha pàtran no dealbhan a chòrdas rium. Agus tha iad a-nis deiseil agam son a' freezer, ach tha mi a' smaoineachadh gun do thog mi cus. Brrr, tha mi anns an t-seada a-nis far a bheil am freezer againn, agus mi a' dol a dhòrtadh drùdhag uisge dhan a h-uile soitheach, agus an uair sin a' dol a chur pìos sreang às gach ceann, ach chan eil agam air an crochadh an ceann latha nuair a bhios iad air reothadh. Seo iad. Èibheiseach. Saoil càit an croch mi iad. Agus 's e thachras gu leagh iad tron an latha. Uill, 's 'S mi a tha air mo dhòigh leotha seo agus le mar a dh'obraich iad. Bha na dathan ann cho brèagha feadh an latha 's a' ghrian a' deàrrsadh tromhpa. Tha a' chuid mhòr dhiubh a-niste air leaghadh agus nuair a bhios iad uile air leaghadh, togaidh mi na pìosan sreang 's cha bhi air fhàgail ach duilleagan agus orainsearan is berries dhan a' cheann. Chì mi a-rithist sibh.